Melissa ni igihuhusi cabaye kuwa 28 Gitugutu, kikaba ari ica mbere gikomeye mu bimaze kuba uyu mwaka. Coba cahitanye abantu bangana 33, abandi 18 nabo baraburirwa irengero, nk'uko vyatangajwe n'ikinyamakuru Politico. Ico gihuhusi Melissa catanguye kigenda ibirometero 293 kw'isaha, kikaba cavuye mu kiyaga Caraïbe kirashika no mu bihugu biri mu burere bwa Caraïbe nka Jamaïque, Haiti, République Dominicaine, Cuba n'agace gato ka Bahamas. Nk'uko ishirahamwe Jamaica Public Service ribivuga, imiryango ishika ku bice 77% nta matara ifise kubera ico gihuhusi. Bose hamwe bangana n'530,000. Nubwo hari ivyononekaye vyinshi mu bitaro bitandukanye, abantu bangana 15,000 bari muri urgence. Ku bw'ico gihuhusi, muri Haiti no muri République Dominicaine haritezwe ihindagurika ry'ibihe. Muri Cuba naho, abantu bangana 700,000 bo mu ntara zakozweko cane n'ico gihuhusi barimuriwe mu bundi burere butakozweko cane.